Assalamu alaikum, Honorable Uncle Sekou Mballow Forum. Ŋa moo bee kontoŋ, ali too niŋ ali kontoŋo la. Hani saayiŋ nte lemu Jawo Banna, the youngest politician, nte le muruta naŋ ali ye jaŋ. M be a fo la ali ye ko, bii Better Gambia la forumoo diyaata nuŋ baake. Because of m bee ŋa a loŋ ne ɲiŋ waatiŋ kaŋ jaŋ, m be Alhaji Konte la kuwo le fo kaŋ, a bota naŋ UDP, a naata NPP, bari m bee ŋa a loŋ ne wo mu too le ti doroŋ, wo mu diiloo le ti doroŋ. Alhaji Konte a nene te naa NPP, anduŋ a nene te sii la fo a ye Adama Barrow kanu. Because moo loŋ moo muŋ ye a loŋ ko a ko a be a la naafuloo bee le use la puru ka Adama Barrow bondi mansayaa la. So niŋ wo naata naa muru, i ko wii Adama Barrow, a naata naa muru, a ko ate muruta NPP, wo mu just, wo mu diyaamoo le ti, wo a maŋ soto. Because niŋ i ye a jiibee, dipitelu la electionoo tambita jaŋ, moo nene maŋ a moyi Alhaji Konte be diyaamoo la. Moo nene maŋ a fo ali ali la karitewo taa ali ye a dii, how to call it, NPP la. So, wo le ye a yitandi, Alhaji Konte daba naani, a maŋ tara NPP. Just, a la haajoo le ye a sii jee, a la personal interest le ye a sii jee. So, ntelu dindiŋolu duŋ, ntelu munnu ye a loŋ ko ntelu lemu saama generationoo ti, ntelu lemu saama alifaalu ti, ntelu dindiŋolu le wulita Better Gambia la forumoo to, m be a kuwo fenke kaŋ ŋa a condemn. Moolu ko wo te ke la bii, a te ke la saama. Anduŋ jaŋ, wo kay, m be a jiibee la le, m be funti la le ŋa diyaamoo, puru ŋa n na keebaalu ye moolu la diyaamoolu moyi, anduŋ n na keebaalu ye wuli ye moolu la diyaamoo taa. Because wo lemu tooɲaa ti. Niŋ i ye a tara moo dantaŋolu le taata i kodoo taa Alhaji daba naani bulu, i taata ka a fo haa naa NPP. Ntelu ŋa a je le, there is no profit, there is no interest there for NPP supporters or for NPP party. Because député electionoo tambita jaŋ ne. A ye a faŋ declare nuŋ a naata NPP janniŋ député electionoo be sii la. Bari jumaa le ye a je jaŋ, a taata député meetingo la? Kansuloo yaa keta jaŋ ne kunuŋ kunuŋ. Jumaa le ye a je a diyaamata, o jumaa le ye a je a taata meeting dulaa? So it shows that a maŋ tara jee. So a be ɲaameŋ teŋ, bii wo le be nuŋ Better Gambia, moo kendoolu funtita ye tooɲaalu fo, because moolu ka muŋ fo doroŋ, m bee ŋa a loŋ ne tooɲaa mu, how to call it, nuŋ kono tiyoo le ti, niŋ i ye a sabaa doroŋ, a ka dimi le. Bari wo lemu a kumoo 12 ti, i ye funti ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bii Better Gambia, wallahi moo kendoolu, moolu munnu ye a loŋ ko ye NPP kanu, ye Adama Barrow kanu, ye Sekou Mballow niŋ a na ɲiŋ groupoo kanu, i funtita Better Gambia, ye tooɲaa fo jee, ye tooɲaa diyaamondi jee. So a be ɲaameŋ teŋ, hani saayiŋ m be wo le maintain na doroŋ, groupoo ɲiŋ fo ŋa try ŋa ɲeelewo niŋ munkoo bondi ɲoo la. Munkoo lafita wo la ɲeelewolu bee ye taa. Because m bee ŋa a je le, not this group, not the other group. I ka video fuuriŋolu fayi jee, i ka nataal fuuriŋolu fayi jee, aniŋ audio fuuriŋolu, puru ka moolu la keebaalu discourage, puru ka moolu discourage munnu ye a loŋ ko ye Adama Barrow kanu. Anduŋ ntelu te soŋ na wo la, groupoo ɲiŋ m be a kuwo jiibee kaŋ, m be nombaalu call kaŋ, nombaalu munnu ye a loŋ ko doolu fanaŋ na nombaalu bi jee faŋ, ŋa i ke nuŋ jee le, wo nombaalu maŋ tara work kaŋ, m be a try la le ŋa wolu bee bondi jee, ŋa fresh nombaalu naati munnu ye a loŋ ko wolu suudaniŋ tili, i be ntelu Jawo Banna call la, ka a fo i be lafi la ka duŋ groupoo kono, ŋa a try ŋa i dundi. M be moo bee kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko hani saayiŋ ali la dindiŋo lemu Jawo Banna, the youngest politician.